President. Ech wollt just eng kleng Remarque maachen. Ursprünglech wollt d'Regierung virgesinn, de Minister kinnt d'Exklusivitéit vun der Collecte de cadavres, dat sinn déi Béischten, déi duerch Accident oder Krankheet stierwen, engem privaten Organismus iwwerdroen. A mat Recht huet de Staatsrot dat bemängelt a gesot, esou eng Bestëmmung wier contraire zu EU-Recht. D'Majoritéit huet do noginn an den Text seet elo, de Minister kënnt engem oder méi Betriber déi Aufgab iwwerdroen, ouni vun enger Exklusivitéit ze schwätzen. Ech hoffe just, datt dat och elo an de Fakte liberal gehandhaabt gëtt an net e Monopol bleift, ähnlech wéi mer dat haut kennen, zum Beispill beim Contrôle automobile. Wéi bei deem viregte Projet kritiséiere mir als adr hei 4 Punkten. Éischtens, datt ze vill Autoritéite Kompetenz hu fir de Contrôle, hei sinn et der zwar nëmme 4 anstatt 10. Zweetens, datt nuets kann op Bauerebetriber enquêtéiert ginn. Drëttens, datt d'Strofmooss och hei extrem héich ass, obwuel et nëmme 6 Méint Prisong an nëmmen 100.000 Euro Amende sinn, woubäi esou spannend Saache wéi zum Beispill celui qui ne veille pas au respect des règles d'hygiène schonn ënner Strof stinn a sanktionéiert ginn. A véiertens, datt de Recours en réformation virum Geriicht géint ministeriell Sanktiounen op 40 Deeg beschränkt ass, anstatt déi normal 3 Méint. An aus all deene Grënn stëmme mir géint dat Gesetz.